Эйо-эйо, бәріне сәлем. Сіздермен бірге Диана Бек. Егер сіздерге мен өнерім ұнап жатса, лайк батырмасын басып, комментарийге астына келесі рет қандай өлеңді естігіңіз келеді, соны жазып қалдырып кетсеңіздер болады. Және де осы видеоның астында менің Instagram парақшама, ВКонтакте парақшама арналған сілтемелер болады. Сол арқылы өтіп, менің парақшаларыма жазылсаңыздар болады. Және де тағы бір айтып кететін зат. Бұл өлен сіздерге ұнайды деген үміттемін. Бірақ бұл тіке аудармасы емес, эквиритмикалық аударма. Оның міндеті өленің мағынасын, ұйқасы мен ритмикалық заңдылықтарын сақтау арқылы жеткізу. Сондықтан қызына құлақ түріңіздер. Сау! Менің жан тәнім, көз жасымен дейін дәрі.